Murungamiri wa kwitithia uhoti ndene ya kaunti ya Meru, Francis Mungai, nethirite nende aitaririe bethirite bakiuthurania mbeca cio mwakene wa 2022-2023, akiuga ni baremetwe ni ukinyithia mung'ana juria babangirite jwa mantu ya kiri mwaka juu, nontu kuri na thoko inyingi itirethire ikiingia mantu igie uiti bwa uhoti. Akiaria, augite mwanka thaa ii ni bethirite nende bakiuthurania uhoti bwa milioni 400, na kuremwa ni ukinyirira mworoto yoyo milioni 600, untu buria bakuuga untu buu nende bakethira bebwingia itumi indi bethirite bakiinga marinya yonthe iria yakirigiria kuuthurania uhoti ndene ya kaunti ya Meru. Mutugi Kare aina riboti ii. Tukiaraniria na njira ya mwanya na Francis Mungai, uria ni murungamiri wa Revenue Board aja kaunti ya Meru, na augite bakiinga mwanka jwa thirikari jwa 2021 gwita mwanka jwa 2022, bothuranirie ugoti bwa mung'ana jwa ciringi milioni 418, aria bataingia rengo yao ya kuthurania mung'ana jwa ciringi milioni 600. Indi akiuga rwangi ruu ni rwethire bakiongera kigina bakiringithania na mwaka muthiru jwa kithirikari. Tuliweza kuokota 418 million at the end of the financial year. Hiyo ni an increase of almost 30,000 compared to the last financial year ambayo tulikuwa tumeokota 385 million. So we have increased the revenue collection hata kama hatujafikia target. Kuruki Mungai naugite gitumi kinene bataingia rengo yao ya kuthurania mung'ana jwa ciringi milioni 600 ni uria mwaka juu jwari jwa siasa, akiuga baingi ba biashara batagitaga ugoti. Most of the markets and businesses hazikuwa zimelipa. So by the time governor alikuwa anachukua uongozi, the first quarter ilikuwa inaisha na a lot of revenue had not been collected. Mungai akiongera naugite kinya mwaka juu jwa thirikari bategete kuthurania milioni 600, indi akiuga batitaraga mbeca iria ciuthuranagua macibitari, kiri rwangi rwa nchobi, kiri nyomba cia thirikari iria ikomborithanagua, indi akiuga ni baingite marinya jonthe kenda kuingia rengo yao. Target ya 600 million ambayo sisi kama Revenue Board tumepewa tukaweze kuokota hiyo ushuru, hiyo pesa hatujaweka pesa ya hospitali hapo. And hospitali yetu inaokota between 200 and 300 million huko. Hatujaweka pesa ya liquor ambao pia inaokota between 50 something kuendelea, na hatujaweka pesa ile ambayo inakuwa generated from Kaguru na ile pesa ambayo inakuwa generated from EMS Mitunguu, ambako wako na machineries wanakodisha kwa wananchi. Na pia kuna revenue ambayo kitambo ilikuwa inachukuliwa na revenue, lakini county through a cabinet memo iliweza kupatia kwamba hiyo revenue inaokotwa na investment corporation ya county. So mahali ambapo tuko na manyumba ambazo tulikuwa tunaokota rent, kuna zile baadhi yake walipewa ili wakaweze kumanage, waweze kucollect revenue. So hii revenue ya 600 million ni ile ambayo tunaokota sisi kama revenue board. Otherwise, ukichanganya revenue yote ile inaokotwa na even other departments ambao hatui account hapa, Meru County could be collecting a billion also. Muthiene kiri Mungai naugite kiri wathani bwa ngavana Kawira Mwangaza, mathoko jaria jataraga ugoti au kanyumene, kwa igita riri ni bambiritie kuria na kinya thoko iu ni ciambiritie kuthithua. Zile areas ambazo watu wamekuwa hawalipi, tafadhali wakaweze kujitokeza na kulipa ushuru ili tukaweze kupata pesa ambazo gavana wetu atarudi mashinani kuleta maendeleo. Kiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.